Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg na. Hnub no ces peb cov niam tub twb mus khawb ntsuag no, ob niag ntxhais ces twb ua ntej puag pem toj pem lawm na. Tab sis mas tuaj txog pem no ces ntsia nram zos ces nws kho siab zoo zoo nkauj li ces kuv kuav ib qho nram peb zos rau nej saib na. Ntawm no yog nram peb lub zos na. Peb lub zos ces kuj zoo zoo nkauj kawg li no thiab na. Hmoob kuj nyob coob coob hauv no tab sis mas nws muaj ntsis deb deb ces pom tsis tshua zoo heev na. Hmoob kuj nyob coob coob hauv no mus rau sab kev puag tim no, mus rau tim zos tshiab tim no. Ntawm peb lub zos ces nws zoo li no na. Sab tim no ces nws yog Hmoob kev hwj na. Hmoob kev hwj nyob sab tid tab sis mas nws nti me ntsis lawm thiab lub roob ntawm no ces nws pom tsis tshua zoo heev Hmoob kev hwj lub zos. Kuv ob tug ntxhais nquag mus txiav taws los na. Ib leeg ib kawm taws nquag li nquag na. Ob tug ntxhais no mas nquag nquag cuag li. Es taws mus puag nrad lawm. Kuv ob tug ntxhais mas nquag tiag tiag na. Kuv coj mus nrog kuv mus khawb ntsuag ces peb khawb tsis tau ntsuag ces txiav ib leeg ib kawm taws rau ev. Txiav ib leeg ib kawm taws rau ev ho kuv ces kuv txiav ib kheej tsau cab, cab ib kheej tsau na, ho ob tug ces mus ev taws na, ob tug ev taws mus puag nrad lawm na. Kuv ces kuv cab kuv kheej tsau no, cab kuv kheej tsau no, txiav kheej tsau no cab mus. Peb mus khawb ntsuag ces peb khawb tsis tau ntsuag ces peb txiav taws thiab txiav tsau na, los txog tsev ces deb deb lawm ces laj laj mus ces tuaj txog pem no lawm ces ua zog txiav. Nyob pem toj roob no mas kho siab zim xwb, nyob ntawm no ntsia puag nram mas zoo tiag tiag thiab. Ntsia rov mus lawm puag tim lawv lub zos tshiab, tim qhus tais Zoov Kws tim mas zoo nkauj tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg. Nyob ntawm no mas ntsia teb chaws zoo nkauj tiag tiag li na. Ntsia pom tag tim Iva tim thiab cov teb puag tim tej roob tim na. Pom lawv lub zos tshiab tim zoo nkauj kawg li na, tab sis mas tshav tshav ntuj thiab ces pom tsis tshua zoo heev npaum li uas tsis tshua tshav kub na. Ntawm no tshav kub kub no ces pom puag nram Nplog rau puag tim kev hwj tim na. Tim lub roob sab tim no ces yog Hmoob kev hwj nyob sab tim no na. Lawv kuj ua teb daim puav thiab nyiam no ces tsis tshua ua teb ntau npaum li thaum ub lawm os. Ua ib leeg ib tau me ntsis lawm thiab xwb tsis tshua ntau heev lawm na. Teb chaws no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Nyob pem no mas cua laj ntxiag xwb ho kho siab zim xwb na tsoom phooj ywg. Zaum no ntuj tsaug ib xyoos tag lawm ces ntuj tsaug los txog lawm ces muaj qhov no no nyob pem laj roob no ces cua hlob hlob ces nws no no na, nws no no thiab. Sis mas kuj muaj qhov tshav kub kub no tab sis mas yog lub caij ntuj tsaug lawm no ces nws kuj muaj qhov no no thiab nws no no txawv txawv. Ces tsis tau zoo nyob npaum li uas tsis no na. Lub roob tim no los kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Ntawm no ces yog lub hav xyoob iab os, lub hav xyoob iab peb pheej tuaj mus khawb khawb ntsuag na. Ntawm no ces yog ntawm qab xyoob iab kiag na. Lub caij no ces ntsuag yuav tuaj na. Ntsuag yuav tuaj ces Hmoob yuav rov qab tuaj ua kev du lug li no lawm. Lub caij no ces ntsuag twb pib tuaj lawm na. Ntsuag pib tuaj lawm ces no Hmoob yuav tuaj khawb ntsuag na. Peb nyob ntawm no mas Hmoob khawb khawb ntsuag mas yog lub caij tuaj ntsuag mas kev du lug xwb os. Tej kev no mas du lug qawj qees li no, Hmoob tuaj mus ces tus ncaws los ncaws, tus khawb los khawb, cab taws los cab, cab ntoo los cab ces kev qawj qees cuag lub niag kwj ha no na. Ntawm no ces yog lub hav ntsuag iab na, ntawm no yog lub qab hav ntsuag xwb. Lub caij tuaj ntsuag mas Hmoob khawb khawb tej no du lug twb tsis fab li no tiag, tab sis yog no ntsuag nyuam qhuav pib tuaj xwb ces Hmoob tsis tau tuaj khawb heev ces tseem muaj tej qho fab fab li no tsis tau do heev na. Thaum twg Hmoob tsis tuaj lawm no ces nws kuj fab fab, tab sis yog lub caij khawb ntsuag Hmoob tuaj tuaj khawb ntsuag no ces nws do do du lug xwb na. Hab, kuv ob tug ntxhais ces ev taws hnyav hnyav ces so so na. Ev taws hnyav hnyav so muaj lawm. Puas hnyav? Hnyav. So so tsis tau los. Puas hnyav ne? Hnyav. Neb tig tsis tau tuaj pem no los? Hnyav hnyav tig tsis tau lawm. Hnyav hnyav tig tsis tau tuaj los? Tig tuaj pem no ib lwm puas tig tau? Tig tau, tseem tig tau. Ua, hnyav tiag tiag, kuv ob tug me ntxhais ev taws. Peb mus khawb ntsuag na, peb khawb ntsuag no tab sis mas peb mus ces peb pab niam tub no ces tsis tau khawb ntsuag dua kiag ces tsis paub khawb ces peb tsis pom ntsuag na, ces peb txiav taws peb los tsev na. Ib leeg ev ib qho taws na, ho kuv ces cab ib pob tsau. Ob tug nrad ces ib leeg ev ib qho taws na. Niam yau tus me ntxhais, niam yau tus me ntxhais nrog wb mus thiab ces wb ob niam tub thiab niam yau tus me ntxhais na, tus me me ev lub kawm ntsuab ntsuab ntawd ces yog niam yau tus na. Peb mus txiav taws, mus khawb ntsuag tab sis mas khawb tsis tau ntsuag no ces peb txiav taws xwb. Peb txiav taws ces peb los na. Peb yuav txog no peb cov tsev os, peb lub tsev ces yog lub nrad na. Peb cov tsev nyob puag nram ib ntu nram xwb, peb twb los yuav txog tsev na. Los yuav txog peb lub zos tiag los. Cua mas laj khiam ntxiag xwb. Tig mus rau sab tim no seb cov cua yuav hlob luaj li, cua laj khiam ntxiag xwb na. Hab, tsom tsom nkawd lawm ces kuv yuav mus kwv kuv pob tsau lawm. Tsis muaj leej twg tsom kuv kwv ces kuv kwv kuv xwb los. Kuv cab kuv pob tsau lawm. Ces mam nyob zoo nej os. Coj nej los nrog peb saib li no xwb na. Tsis muaj dab tsi los tso no ces lawv kuj tej niag dog dig no los tso xwb los thov zam txim thiab na tsoom phooj ywg. Ua tsaug ntau rau nej cov twb ho caum kuv lawm los kuv ua tsaug ntau na. Ho cov tsis tau caum kuv no los ho pab caum caum kuv thiab. Kuv ho tuaj, kuv mam ho tuaj caum nej thiab na. Kuv mam ho tuaj txhawb nej zog thiab na. Es nyob zoo txhua leej txhua tus sawv daws os na.